Hey, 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 my people, how una dey now? Hey, hey, hey. Tori don nyagbata, my people. Matter don fall enter the social media space, my people. Una know say Time Gist no dey carry last, eh? As e take dey hot, na so I dey carry am dey come. Make we eat am o. This one na make we gist am, my people. Make una come hear matter o. Hey, hey. Dem say as you dey dig ground dey go, na so the sand dey come out more more. My people, make una come hear matter. Reason why Yul come out publicly, come apologize to Queen May, my people. Na just come out so. Dem say Yul no just carry do am o, my people. No just come out, come apologize to May publicly. Dem say na something happen, my people. Na the matter, eh? Now I wan tell una o. Make you grab your popcorn, make you grab your Mirinda or your Pepsi, anyone wey you dey drink. Make we come dey talk am small small. Una know say this aproko matter, eh? Na relaxing thing o. Dem no dey carry blood pressure. Abi na pressure dem dey call am. Dem no dey carry for this matter o, my people. Make una hear matter. Wahala o. Musa say nothing no dey see because na him dey gate. Make una see matter. I first talk am, I say this one wey Yul just come out now, come post am publicly for e page, for e verified Instagram, wey come let us know say, to my wife, Queen May, Yul Edochie. I say this one get e be. Because since when dem dey tell Yul over 8 months, abi how many months now, wey dem don dey tell Yul say, apologize to Queen May, apologize to May, apologize to am. E put deaf ear. E begin dey say, people say e no dey possible to love two women, but e own, na e own e come take know say e dey possible. You can love them differently, and e dey proud to marry these two women because dem dey bring different thing come e table. I come dey wonder say, hey, wahala o. Small time that day, e come carry post say with e full chest, e dey proud to be a polygamist. Say na God tell am o, my people. Now I fall down though. Na just yesterday, so now e come post now say, hey, to my beautiful wife, Queen May. And this one come shockalize me say, Oga, no be you say you carry with your full chest. You carry say you talk say polygamy, say na God say make you become polygamist. I no understand. Oga, why you come dey beg this lady again now? This woman don tell you say polygamist no align with her belief, with her Christian race. So make you suffer, pack your load, go. Oga, women full now. Since you say your papa come at that day, your papa tell us say Solomon get how many concubine, how many wives. So at least if you become the second Solomon, no be bad thing. So you get the 800 or how many you wan get. Women full. You first let us know say no be anybody business. You can wake up and choose to marry 50 wife, 100 wife. No be anybody business. Oga, oya na, because na May be our own. Na make we dey fight for her. You understand? E say na Judy Austin, na still dey the picture today. We for still dey fight for am. Only say wetin come dey happen be say Judy Austin, wetin dem no go do am, e dey do another person. I believe say if na she don build her home for 17 years and another woman just come out, come reap wetin e no sow, I believe say she go still do, she go even do more than Queen May. May now na very, you know, quiet person. She na very reserved person. She no dey talk. Even when you come out, tell us say with your full chest, say you admit say you be polygamist. May just only come and react, put say na wetin person no expect, na e dey see. So my people, una dey see matter. But the gist wey dey today, my people, wey just carry me, wey dey make me dey laugh, eh? Wey make me say, ah, I need to let my people know wetin make Yul, my people, come out, come dey apologize, my people. Dem say DNA don come out. Una know say DNA, we first hear one time say e come out, bastard DK. Na so we hear am go this side, we hear am go this side. Dem say the result now, e just dey May table, no be small thing. Dem say everything wey dem do hide, wey Yul do hide, everything don dey May table. So May get a lot of things for hand now to take bring down Yul down. Hey, my people, make una come see matter. Dem say na make Yul come swallow e pride, come swallow e morale, come swallow e ego, come come out, come dey beg o. Dem say e no just carry come beg, because all the beg wey e dey beg na corner e dey beg am. But when you wan disgrace this woman, you come out publicly. Why e be say since when people dey tell you say come out publicly, come and beg this woman, you no come out, oga? And when you come come out, you say you dey own to your responsibility. When you dey let the whole world dey know say you married to Judy Austin, you pay her bride price, Star DK na your son. My oga, you no think am? And you come write for your note say you no disrespect am. You no take e love for granted. Judy Austin no fit take e love. You love am. That one, no woman go fit take e space for your life. My oga, I no understand you. Wetin you dey try to talk? And una go fit live happily. Oga, wetin you dey try to talk? This woman don let you know say e no accept, e no accept. Wetin you come dey try dey preach? I no understand though. Na make I dey always dey tell una say the kayamata wey Judy Austin use for this man, no be small thing o. The kayamata dey push am go this side, dey push am go this side. The sense, dem come put am under e feet. Na make am, you no dey think before e dey post. You no dey think whether e dey catch phone, e dey catch cruise for this matter. Me, I no dey know, my people, because I dey look am say this Yul Edochie, e dey chase clout, because anything go just wan catch attention. Whether e feel say wetin e just dey do so na normal thing. You no know say social media, the internet space, wetin you drop no dey go, e no dey comot o, because the children go grow come meet am. Even Star DK, e go grow come meet am. All of them go grow come meet am. Even though say Star DK no be pikin, how e take drag Star DK enter the matter? Star DK go see am. My people, no be small matter o. Dem say no be small wahala o. Na say make I carry come give my people, make una come hear matter. Say dem say Queen May don hold, e hold Yul for neck. Yul now, e no go fit move, e no go fit shift. Na im make am come come out to come dey beg, dey talk wetin e wan talk. Because all those while when people dey tell am say, "Go and beg May, beg May, beg May," dey talk say, "My wife is okay, my wives are okay, my first wife, my second wife, they are okay, my family are okay. I don't hold anybody explanation." Oga, why you come dey explain for social media? When you no hold explanation, but why you no fit keep your own? Why you no fit stay your own? My people, make una see matter o, because you go talk say tomorrow nobody, make nobody no interfere for a matter. But tomorrow na im dey carry across social media. I tire for the matter o, my people. Wahala, dem say no dey finish o, but we dey here, we dey listen o. Because Yul now, my people, him and Judy Austin now don dey get am hot, because him don see say na Judy Austin don lie to am. Judy Austin na liar, no be only cheat, na liar join. Wetin you be expect for woman wey comot for man house run follow you? Wetin you be expect? Anything good go come there? Even no matter say the man bad, say maybe Mr. Bassey dey maltreat you, dey talk, at least you go first comot for a house. You get family house. No be say man go come carry you for your husband house. Man wey pay your bride price. E get e be na. Huh? And the man let us know say una two no quarrel. Him travel. You say you no go travel. Him put you for school. Many things wey the man let us know, eh? You no fit, we no get anything wey you fit talk say yes, say this man take betray you or this man take do you something. Or even though say you wan run, na man come carry you comot for your husband house. My people, make una see matter. You get am. So that kind woman, wetin you be expect? You be dey expect anything different from her? Hey, Oga, na the same thing. Dem say na stick wey dem take beat first wife, dem take beat second wife o. You wey talk say e be like pikin wey say mama no go sleep, him too no go sleep na, because he need to dey watch. Make una see wahala o. Yul don dey in big soup. My people, dem say na make am come out now, come beg Queen May. Make Queen May abeg make e forgive am. My people, make I first greet my correct correct people wey dey the house, so make no be like say I no get respect. How una dey? Na greet una according to una time o. Abeg, today na your first time wey you dey come across my channel, or you don dey watch me for long, you never subscribe, abeg make you do me favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una. I no take una love for granted o. Na Baba God go bless una. My people, una dey hear the matter so say, hey, Yul don dey tight seat, eh? This one, e weak me to my morale, because this one dey make me dey laugh. Karma is real. Karma don hold him and Judy Austin now. How dem go waka? Wetin dem go do now? Wetin, how he wan come do now? Because Queen May now, this one is too late. Queen May don move on. So my people, this matter, e dey make me dey laugh. Una know say for this place, everybody dey entitled to his or her opinion. My people, make una tell me wetin una think for this matter. Una feel say this one wey Queen May don hold Yul now, how e go come feel now? Hey, wahala, dem say no dey finish o. My people, make una drop una comment for the comment section o. Make una no forget to help me share this video to una community, to una loved ones. My people, make una like this video. Wetin una think for this matter? Because Yul and Judy Austin, this one na the beginning of their downfall. A lot of things still dey come. My people, make una stay safe. Make I drop the matter for here o. I go see una for my next video. Na bye bye o.